Carbònia, assètiu autovelox. Su Comunu de Carbònia at comunicau su calendàriu de is datas de assètiu de s'autovelox in su territòriu comunali in is primus tres mesis inghitzendi de oi. Is logus de controllu po nd'arregolli sa velotzidadi ant a essi de borta in borta inditadas a norma de lei de unu sinnali temporàneu a visibilidadi manna in sa bia, innui dd'at ai una scrita chi narat Cuntrollu eletrònicu de sa velotzidadi. Is aparèchius po arrevelai ant a essi impreaus cun sa presèntzia e bàsciu su controllu de sa politzia locali. Su calendàriu si podit consultai puru in su situ internet de su Comunu de Carbònia. Crònaca de su Sulcis, fura in una scola. Fura in s'Istitutu Beccaria de Carbònia. Disconnotus nci funt intraus in sa noti intre domìnigu e lunis in sa scola de bia Umbria e nd'ant furau cantu capiat in is distribudoris automàticus chi funt aintru de s'istitutu, alimentus e dinai. Sa denùntzia a is carabineris de Carbònia dd'at presentada sa titulari de sa dita Naidial Coffee, Sotziedadi chi manìgiat is distribudoris automàticus. Su dannu no dd'ant avalorau e de dònnia manera no est assegurau, is militaris funt spriculendi. Cunferèntzia sòciu-sanitària Sìndigus Sulcis. Andaus conca a una cumpartzidura spidalera ùnica, s'afortiamentu de is curas intremèdias cun is fainas de is domus de sa saludi chi ant a permiti un'àtera sceda respetu a s'arrecòveru in su spidali, Funt unas cantu bisuras pigadas in cunsideru in s'atòbiu intre is sìndigus de su Sulcis Igresienti e su comissàriu straordinàriu nou de sa Asl seti, Antoniu Onnis, po sa primu cunferèntzia provintziali sotziu-sanitària chi s'est tenta in is diis passaus in sa seu Asl. Oi ddu at a essi un'atru atòbiu po nomenai a su presidenti, a su vicepresidenti e a su secretàriu de sa cunferèntzia territoriali sotziu-sanitària. At agatau s'acòrdiu de totus, at nau su comissàriu, s'apretu de torrai a apariciai sa retza spidalera chi a oi tenit cuatru struturas in unu territòriu de unus centubintotumilla abitantis. Unus cantu servìtzius mali spartzinaus, cun sa presèntzia de ambulatòrius adopiaus, ginecologia, ortopedia, chirurgia, chi no permitit de donai una raspusta cumenti si depit a is tzitadinus in fatu de atzivu e atùliu. Is sìndigus chi ant pigai parti a sa chi ant pigau parti a s'atòbiu ant agradèssiu sa disponibilidadi a su cuncordu chi su commissàriu nou at amostau e chi est ùtili po cuncordai e portai a rematu unu sistema sanitàriu nou in su Sulcis Igresienti. Portescusi, àreas agrìcolas. Su Comunu de Portescusi at inghitzau su programma de crescimentu agrìcolu duamilla e duamilla e trexi. ponendi in atu unu progetu de traballus po su mantenimentu straordinàriu de su caminu Bruncu Tèula Paringianu. Su Comunu, cun una determinada de s'Argea, Agentzia Regionali po sustentai s'agricoltura, at arriciu una summa de centucincuantanoimilla eurus po fai is traballus. Finantziària duamillaecuindixi, a s'agricoltura sceti su cuindixi po centu de su gastu programmau. Sa Copagri Sardigna si ndi strantaxat conca a sa mòvida finantziària e denùntziat is smenguadas a sa banda agrìcola. Spriculendi su proponimentu de bilantzu ordinàriu, bogadas is sumas de is agentzias agrìcolas, de is cunsòrtzius de bonìficas po fainas acapiadas in deretura a sa prodùsida, ant prebistu unu gastu de pagu prus de doxi millionis de eurus, est a nai su zeru vìrgula catòdixi po centu de su totali de is intradas cumplessivas in bilàntziu. Unu fatu chi a parri de sa Copagri no si podit atzetai, ca si lassat a una banda su cumpartu agrìcolu, chi est de primori po su crescimentu, e si ndi bogant summas netzessàrias a is pranus e a is programmas po is fainas de is assòtzius de produsidoris e de is professionistas agrìcolus. Igrèsias, Cedac Teatru. At a partiri su bintiseti de gennàrgiu in su Teatru Electra de Iglesias sa stasoni de prosa de su Cedac. At a essi su Teatru Stàbili de Sardigna a oberri su programma de is ispetàculus cun Doris e Irene fueddant a solas, cun Lia Careddu e Maria Grazia Bodio, sa regia de Guido de Monticelli e de Veronica Cruciani. Segundu atòbiu s'otu de friàrgiu cun Carmela e Paulitu Variedadi Liccu. In su palcu Edi Angelillo e Gennaro Cannavacciuolo. A sighiri un'àteru spetàculu su binticincu de martzu, Sa vida est unu biaxi, cun su giornalista e scritori Beppe Severgnini, paris a Marta Isabella Rizzi, cun sa regia de Frantziscu Brandi. Serrat sa stasoni de prosa su spetàculu Apocalissi, cun Ugo Dighero, po sa regia de Giorgi Gallione, su bintunu de abrili. Su calendàriu est cuncordau de su Tzircùitu Teatrali Regionali e de su Comunu de Igrèsias.